ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯠꯆꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯟꯊꯩ ꯅꯦꯆꯔꯦꯜ ꯄꯥꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯁꯟꯊꯥꯏ ꯅꯦꯆꯔꯦꯜ ꯄꯥꯔꯛꯇ ꯑꯣꯀꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯟꯊꯩ ꯅꯦꯆꯔꯦꯜ ꯄꯥꯔꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗ ꯎꯅꯔꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯐꯖꯕ ꯚ꯭ꯌꯨ ꯈꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯠꯆꯔꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯧꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯔꯤꯌꯥꯟ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯦꯜꯗꯅꯤ ꯉꯥꯔꯤꯌꯥꯟ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ ꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩ ꯉꯥꯔꯤꯌꯥꯟ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯎꯕ ꯐꯖꯕ ꯚ꯭ꯌꯨ ꯑꯃ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯎꯠꯆꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯝꯇꯪ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯟꯊꯩ ꯅꯦꯆꯔꯦꯜ ꯄꯥꯔꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯚ꯭ꯌꯨꯁꯦ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯐꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯦ ꯆꯪꯐꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯁꯦ ꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯨꯡꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯊꯦꯂꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯊꯦꯂꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯁꯟꯕꯤꯗꯣꯏꯕ ꯀꯀꯥ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯞꯇꯣꯏꯅꯦ ꯆꯦ ꯍꯥꯞꯄꯣ ꯈꯨꯠ ꯇꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ 뭔가 ꯆꯤꯌꯔꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯣ ꯆꯦꯆꯦ ꯅꯪ ꯕꯦꯒꯇꯨꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯣ ꯋꯥꯗꯅꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ 뭔가 ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯦ ꯕꯨꯡꯕ ꯅꯪ ꯇꯣꯡꯈꯤꯒꯦꯔꯣ ꯇꯣꯡ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯆꯪ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯒꯦ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯆꯠꯈꯔꯦ ꯄꯄꯥ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯀꯛꯄ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯆꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯣꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯐꯝꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯚ꯭ꯌꯨꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥ ꯈꯔ ꯆꯪꯉꯛꯄꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯟꯊꯩ ꯅꯦꯆꯔꯦꯜ ꯄꯥꯔꯛꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯝꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯆꯈꯥꯎ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯁꯨꯅꯤ
Santhei Natural Park se khoi Andro da leba Andro gi Santhei Natural Park haibane mafam se khoi cultural hub amane Manipur gi duga sigi se ahambadadi ising thambane hai reservoir oina khulun sigi khoi population jam hengalakpagi mogi demand mayam dudagi semgi bane hai adudagi mafam sina phajabanina mayam gi tourist ki spot am choi ki bane hai yam phajai yam te view ku phajam horen manung chung yengse Sangre sina parki manungi gate ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯪꯖꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯒꯦꯠ ꯅꯝꯕꯔ 2 ꯅꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯥꯔꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯏꯠꯇ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯎꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯩ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯐꯤꯜꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯐꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯝꯕꯤ Mẹ Phật Rồi phải bro Không phải nha Chắc la bê chắc sao rồi bắt đầu xe Sao xe có Hojik Akhoi chắc saram dai ki hojik Preparation ni tau xe Hojik sina Kanyo ni Singju tốt tau re Akhoi mama na Akhoi mother na Xe bụng ba Chắc la bro Divya suy đi Divya suy sắc bro Sắc la bro Thế rồi đã cái rang tôi chú bảo paneer ne dagi Đây paneer sẽ lấy ra Paneer sẽ lấy ra Nga buộc ra I cried the biggest one. Dạ paneer đây Dạ nga càng xôi Phải chắc xong đây cái sinh hay gì nè chị Ai khơi lunch kia nè Sidana càng xôi lấy ra Aduga paneer nè Chak lấy ra Sida Singju lấy ra Yung đây cái khẩu tổ lộc này Aduga sauce kore Sidana Papaya lấy ra Aduga Sidana Chomin Ma'am hầu lên xe cha ba mang cái sinh jam hao ấy chỉ hao bra sinh ju hao quá bông bát lăng châu anh trai quá hao bra châu ba papaya ra good Asi am pharam nè am pharam nè cha spoon chỉ để lên được pi cái xeคุณหนุ่มใจยาเรียนมาคุณห้องกลับเนี่ย
Santhei Natural Park asi picnic kidamakta yamna mafam chaba amani lam koibasingisu yengbada phajaba mit pelhanba mafam yamna lei mafam asida aikoina laaga chak thongjaraga chabasu yai chak thongnabagidamagta khoigi umang marakta khangpokshang macha marang kaiba khangpokshang aikoina fazana mafamduda thonglaga chabam semduna thambi mafam asigi picnic ki chabam ase aduki matik nungai mahoksa gi oiba fazaba ugi marakta asengba nungshit kaloinana sabagi awaba leitaba ayingbam urumda aikoina nong phado nungai thokpa yamna mafam chaba jagani Santhei Natural Park asi hello Samuel bye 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 hello mother Cici kontrol masih ada sendiri. Dia mana ya? Bye, tolong momo. Kasi gidi, sada, kain na si mayam. Bye bye. Matanda next video da atopa